Ca bi ja̱a̱ny kä news, kɛ news ti bä lat. Kɛ ti kɔ lat kɔ rɔ kä Jubɛ, ti tuɔɔk kä Jubɛ. Kumɛ Kiɛɛr cam rɔ, cam rɔ dɛ kärɔadɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr cam luth juɔlɛ. Ɛ kumɛ cɔal ɛ cam luth juɔlɛ. Kɛ cam rɔ kärɔadɛ ɛ kumɛ Kiɛɛr. Nɛ ŋa̱rä kɔn wä ti kɔn. Ba kɔn luɔc ma ley nɛ täti mɛ. Kumɛ Kiɛɛr cam rɔ kärɔadɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr nan cam luth. Sweet B, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, Sweet B, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ kɛ Europe, mal ma di̱i̱t, muɔ̱c nɛ ŋä kɛ tham. Kä ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ wä kumɛ Kiɛɛr cam rɔɔdɛ kärɔadɛ cam luth juɔlɛ. Kumɛ Kiɛɛr cɛ kuɔrɛ cɛ ku cop rɛy kal. Kumɛ Kiɛɛr cɛ ku cop rɛy kal Kiɛɛr kuɛɛr cam kärɔadɛ rɛy kal Kiɛɛr. Kumɛ Kiɛɛr cɛ cop ni cäŋ cam rɔ ni cäŋ. Takɛ news ti bä lar yɛ kua share, takɛ news ti bä lar yɛ mɔ cäŋ kɛ thɔm, mɔ cäŋ kɛ thɔm. Bɛ la news Jubɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ Kiɛɛr cam cɛ ku cop rɛy kal kuɛɛr cam kärɔadɛ rɛy kal ɛn kumɛ Kiɛɛr. Tɛ lɛ kɛ kumɛ kuɛɛr duec rɛy kal kärɔadɛ ɛn kumɛ Kiɛɛr. Ŋuɔ̱tɛ mi lar kɛ bä duɔl ja̱a̱n däk bi wee thiee ŋuɔ̱tɛ kɛn däk. Ŋuɔ̱t duɔl ja̱a̱n ŋuɔ̱tɛ lakin jɛ thia̱k kɛ däk lakin cɛ rɔ cam rɛy kal ɛn duɔl. Breaking news, breaking news, breaking news kɛ South Sudan mi bikɛ liŋ cɛ ŋu kɛ liŋ ne run. Wut in cɔal i̱ Gorgori, Gorgori, Gorgori Pasili, Gorgori Pasili kɛ Ayan Pasili. Lap Ayan dit, lap ciɛ Salva Kiir. Ɛn Gorgori puɔ̱nydɛ ɛ däman Ayan dit, ɛ däman Salva Kiir. Gorgori puɔ̱nydɛ ɛ kɛn kɛ diɔ̱k kä mandiɛn. Ɛ jɛn Gorgori, ɛ jɛn Ayan, ɛ jɛn Ayan di̱n ɛ jɛn kɛ Gorgori kɛ dämandiɛn dädiɛn. Mi jɔc kɛ cɔal di min diɔ̱k yɛn. Ayan ɛ nya nyiman Gorgori ɛ gat nyiman Salva Mathok. Raan a puk. Guandɔɔndiɛn ni Mathok Gɛŋ. Ɛ raan a puk, Mathok Gɛŋ dit ɛ raan a puk. Ɛn puɔ̱nydɛ Gorgori dap kɛ jɛ ka a puk. Guandiɛn ɛ Girigi. Cɛ raan South Sudan, but cɛ jinsiɛ South Sudan cɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p man. Mandiɛn ɛ cɔal ɛ Nyan Jɔk. Cɔal jɛ Ayan Nyan Jɔk kɛ Gorgori Nyan Jɔk. Kɛn kɛ gaat Nyan Jɔk. Nyan Jɔk ɛ Nyan Jɔk Gɛŋ. Mi tekɛ Salva Mathok Gɛŋ. A jɛn maariɛn nɔnɔ. A la bi wä kɛn kɛ gaat nyal. Dhɔriɛn ka puk. Dhɔriɛn cɔal jɛ Liɛt Nɔm. Liɛt Nɔm. Liɛt. Ɛ la Liɛt, Liɛt Nɔm. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Gorgori kɛn Ayan. Mëëdan ëë ca Ayan ca naŋ ɛ Salva Mathok. Kɛ ɣöö bɛ gaat Salva Mathok bɛ kä wä rɔm. Mëëdan ca wur in cɔal ɛ, nyam in cɔal Ayan ca naŋ ɛ Salva Mathok, ca naŋ Makal. Kɛ ɣöö bɛ gaat Salva Mathok bɛ kä wä rɔm. Cuɛ Gorgori cuɛ wä dhɔn näärɛ, cuɛ wä te dhɔn näärɛ kɛ Makal. Mëë bi na kulɛ kac raar. Bi kulɛ kac raar kɛnɛ näärɛ. Gorgori puɔ̱nydɛ cuɛ te dhɔn näärɛ, ci mäni mëë ca Ayan ca wä jiɛ Salva Mathok. Ɛn Ayan cieŋ cia guic tɛk ɛ gar, cieŋ ɣöö tëë wal ca gar ko cɛ bi ruëth ɔriɛt i̱ Girik ca gar Ayan. Mëë ca Ayan jiɛ jɛn Salva Kiir. Ca Ayan nɛn ɣöö nyam mi tëëth mi gɔaa kä Salva Kiir at the time ɛ captain kä MI kä Makal. Jɛn captain kä MI kä Makal. Little bit history about Gorgori. Bä tha̱a̱nɛ wä mi go̱rä jɛ muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Cuɛ puɔ̱nydɛ ɛn Salva Kiir mëë ca Ayan nɛn. Cuɛ Ayan kuoth nhɔk kä jɛn ɛmɔ kɔŋ mi di̱i̱t mëë ca la bɛ dhɔk Salva Mathok bi math ɛn Salva Mathok. At the time marhum Salva Mathok ɛ ray. Ɛ jɛ makadem, sorry, leny kɛ jɛ kuɔdaarɛ wä Salva Mathok. Salva Mathok ɛ makadem. Kä jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn Salva ɛ captain, leny kɛ jɛ kuɔdaarɛ wä Salva Mathok. Mëë ca Ayan yɛ ku bɛc. Kɛ ɣɔw kam Ayan kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ Bar Kadhal. Kärɛ ɣɔw kɛ thum ɛ lätdi pa̱ny Ayan. Kärɛ ɣɔw kɛ Ayan kärɛ kɛ thum Salva ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. Kärɛ kɛ kam ciɛ gɛŋ di̱t dɔ̱ŋ cɛ kɛ bɛ thuk kɛ ɣöö cɛ bɛ la kuäär. Kɛ ɣöö thuɔɔk ɣɔk dɔɔr. Cuɔ kam nyal. Ci mäni mëë cɛ nyaadɛ jɛ dieth. Nyaatdɛ na Adut. Cɛ nyɛn kɛ̈ɛ̈dɛ tɛ kɛ̈ɛ̈dɛ kɛ diɛn kual cɔl Adut nya ɛ ram mi guur ram mi ci li̱w. Yɛn a kɛ cuɔl kɛ a col ɛn Adut. Mi kualɛ kuën kä yɛ tɔtɔ. Cia ku ben cia ku ral ni jɛ naŋ bä däk ɛn te di pany mi kualɛ kuën kä yɛ tɔtɔ yua mi share video dan. Kua lar yɛ history duŋ Gɔrgoori kɛnɛ nyiman. Ɛn ɛ ruac kɔnɛ Gɔrgoori jɛ ni jɛ yɛ mi nan mi nan kɛ thiaŋ. A jɛ ni jɛ yɛ tɛ yio̱w ti derɛ naŋ. Derɛ naŋ derɛ kual derɛ wi̱i̱ kä South Sudan. Kuɛ mi wee Uganda kɛ wee Kenya mem cɛ rɔ dee kual mi nan in Gɔrgoori. Kɛ Matar Jubɛ cɛ rɔ dee kual kɛ tayar mɔmɔ kas tayar mɔmɔ kas cɛ rɔ dee kual kɛ jɛ. Kä cɛ yio̱w wä naŋ tekɛ dhɔl Kenya yio̱w wä go̱rä kɛn. Kɛ yio̱w wä tɔ dakɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl yio̱w kɛ ti jäl kɛ jɛ dakɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ca Gɔrgoori ca käm in ruac kɔn Gɔrgoori jɛn kä Blue House. Gɔrgoori ca käp ca detain. Mɛ ca kɔ luny in di̱n di̱n mɛ ca luny ca jɔk kä wër cäŋ mɛ a kɔ dɛ yiɛn cäŋ kuɛl kui̱c. Lakin Gɔrgoori ca käp ca yiɛn. Gɔrgoori däman First Lady ca lɔ käp a group in dɛ diɛn ca yiɛn. Jɛn jiɔ yɛ group da̱rɛ. Group mɛ tekɛ chief of staff ɛ. Ɛ gol kɛ jɛn a deputy minister. Kɛ cɔal deputy chief of staff kuɛ tɛ kuam tɛ thin Gɔrgoori ŋuɔnɔ. Lakin garɛ ba rɔ cam cɛr kɛrɛ Gɔrgoori ca yiɛn. Ɛ kua yiɛn kɛ may kɛ ca ku naŋ Blue House bikɛ jɔɔc rum kɛ diaal. Ca Gɔrgoori a käp jɛn kual rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ ɛ news, broken news ti ben ti bab lar yɛ. Gɔrgoori jɛn ba rɔɔdɛ ca käp ca yiɛn. Gɔrgoori jɛn ba rɔɔdɛ däman a yɛn ca käp ca kui̱n luaak. Ɛ group in dɛ diɛn. Kɛ ɣöö run mi wi̱cä nyiman ɛ ben bɛ nalɛ bɛ nyɔ yɛn ɛ. Ko̱mi da̱ŋ ŋa̱ckɛ di ɣöö ca yiɛn na kɔl ko̱r kɛ ɣöö jɛn mëëdan. La gui̱i̱n ni wa kɔl ko̱r dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee yiɛn. Cuɔ wut cɔal ɛ garɛ mɛ la cɔal kɛ di. Wut Bar Kadhal, ti nɔth Bar Kadhal, mi jɛn dee bi Nuɔrä, bɛ Nuɔrä päl i̱ Nuɔrä kɔc ithei. Wut cɔal ɛ, cua bɛ cɔal ɛ Bol Mel. Cuɛ wut tɛ kɔr Bol Mel mɛn ca Bol Mel töl iluaar. A group diɛn. Ɛ tɛn bɛ yɛ ci puɔ̱n ya töl luaar. Kɛ mɛ da kuan töl ni wut cɔal Akɔl Ko̱ luaar kɛn. Ka Akɔl Ko̱ tɛ group. Ka group Akɔl Ko̱ ya töl luaar. Ɛ group Akɔl Ko̱ ɛ jɛ nɛ lar nyɔ töl luaar. Ko̱ South Sudan. Mɛ niɛn cɛ nyi muɔr ba töl luaar. Ci Kiir jiɛɛr wi̱i̱ ca däman thudɛ töl luaar. Ben däman thudɛ. Ben dee Kiir bi däman thudɛ bi na lɛ bi nyɔ töl luaar. Bi group diɛ lɛ bi nyɔ töl luaar. Jɛ ta̱a̱ diɛ nɔnɔ. Kä diɛ wä jɛ ɛ Puɔl Nɛŋ ɛnɔ yiëë raan ɔ. Diɛ wä jɛ ram mi yiëë raan ɔ ɛ Puɔl Nɛŋ. A ram a ci raan töl luaar diɛ wä jɛ ɛ Puɔl Nɛŋ cäŋ ba lɛ ka ko̱ ram mi tekɛ ɛ ram mi mɔ deputy minister kɛ, I think, kɛ deputy chief of staff mem tɛ wäth mɔ mëë ca kuany thin kɛ nyiman. Ɛn tääri pany gua̱a̱dɛ mɔ mɔ kan ca dee yɛn kɛ yieen mɔ lakin yieen a yɛn jɛ banɛ tharɛ jiɛ run kɛnɛ muɔlä. Ɛ ɣöö ca Gɔrgoori ɛ ca töl luaar. Dee broken news diaal lat nɛ kɛ, but in detail kɛ bikɛ jɔɔc ɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Bɛ waŋdun pal piny. Ɛn ɛ ɣöö group ɛmɛ yɛn na group in an in ci Kiir jakɔ Kiir wä South Africa. Ben Kiir kä South Africa bi group in diɛ ben alɛ bi nyɔ yɛn ɛ. Jɛn jɔ yɛn a Taban Dɛŋ. Ɛ kɔn wä rɛ pany bal bi yɛn ja̱a̱ŋ rɔ bar rɛ yɛn. Ja̱a̱ŋ mi yɛn kɛ rɔ̱diɛn yɛn a Taban bar rɔ luc bä bi luc ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn. Jɛn jɔ yɛn kɔn tiak kɛ Jubɛ ti kɔn ni na wä bia Nuɔrɛ bia guac. Bakɔ yɛ luc bä. Ko cia kɔ luc ɛlɔ̱ŋ ko cia kɔ nä ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ni kɔn tɛn ira. Cia kɔ jakä män kɔ ci la rɛt. Ci gaat kɔ la rɛt. Amäni yɛn bä bi män ku duɔl la bi rɛt. Raa ŋäcni ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ mi kuanɛ ɣöö diɛn ba inä kɛn bä. Share my video. Ɛn nu ca Gɔrgoori ca töl luaar. Whether kua yɛn cäŋ, whether kua yɛn raar. So yɛn group mi ti kɔn ti la tiak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ run wiaa liŋ ca Taban Dɛŋ Gai ca yɛn. Don't be surprised. Taban Dɛŋ Gai tekɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. A jɛ la̱r yɛn ɛ walɛ mɛ yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ a jɛ gɔaa, mänä ji̱ kumɛ Jubɛ liɛŋ a gɔaa. Taban Dɛŋ Gai jiɛc nan tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ ɛ jiɛc Taban Dɛŋ Gai. Liɛŋ a jɛ gɔaa. Jiɛc nan te Buay Rɔl Nyaŋ mi go̱o̱ri ɣöö bi nanä mi thol naath kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai ɛ diec Taban Dɛŋ Gai in tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Ram mi nani ku buay Rol Nyaŋ kuɛ jɛ fund, kuɛ jɛ fund financially. A Taban Dɛŋ Gai liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ diaal kä imani yɛn ji̱ Jubɛ. Ciarɛ jɛ video mɛ yɛn ji̱ Jubɛ gɔaa bia jɛ liŋ. Mɛ ti kä Jubɛ keri bia liŋ ɛnɛ mɛ bi rɔ tuɔɛ. Jiɛ yi nani bi na moc kɛ riɛk kä South Sudan ɛ dee Taban Dɛŋ Gai. Ma ji̱ raan kumɛ kiɛ ni ba jɛ juic kɛn idaarɛ wä Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ Lol Nyakiɛɛr. Diɔ̱k jɛ nyan a yɔ̱ŋ. Taban Dɛŋ Gai kɛ Lol Nyakiɛɛr kɛ nyan a yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn tekɛ dec. Ɛ kɛn tekɛ dec nan ŋi̱i̱c kɛ dirɛ kɛ Blue Nile. Dec nan ŋi̱i̱c kɛ Blue Nile kui̱ mi wee Mabani. Ɛ dec Taban Dɛŋ Gai. Nyan a yɔ̱ŋ Lol Gatkuɔth. Idan diɔ̱k kɛ ti dec diɛn ŋi̱i̱c kɛ mɛ. Liŋɛ gɔaa ji̱ ram mi ji̱ ran amni kä Jubɛ kä ji̱ ran Jubɛ liŋɛ gɔaa lat imɛ. Nyɔɔk kɛ go̱o̱r go̱o̱r a thar a yio̱w ti kɔn in tekɛ rur ca lek gat ɛmɛ kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai la jɛ kä Taban Dɛŋ Gai. Taban Dɛŋ Gai ci jiö mëëdan cäŋ a bä wä kɔɔr mɔ ma bi lat ɔ. Bä nyin ku diaal jɔl kɛ go̱r cɛ kɔn lat ci ci kɔn luee ci nyin ku diaal bä jɔl kɛ go̱r cɛ bi pär kɛ kek. Cä kɛ kɛ politician diaal ka̱c kɔn kɛ mëëdan. Ba Taban Dɛŋ Gai ciɛ go̱r wä bä detail ku bä go̱r. Ciɛ go̱r ɛn wä nyin ku diaal di njiet lɛri ba ka̱m raar. Taban Dɛŋ Gai ci rɔɔdu piɛm kɛ wur mi jiɛm yal Dɛŋ Tɔaŋ. I'm not playing game, Taban Dɛŋ Gai. I'm not playing game, Taban Dɛŋ Gai. Ci ni ram mi playing games. Kɛ cä yio̱w ku go̱o̱r. Cä yio̱w ku ya go̱o̱r, cä cä kɛ bɛ rɔɔd bol, cä ca̱ŋ kɔk kɛ yio̱w. Kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱r mi nan ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm tɔ̱ɔ̱r gilɛ ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Nathɛr dee ci li̱w ca dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Pangak tëë ca nä cakɛ dee kɔk kɛ yio̱w. Riɛm gaat Kööbɛ tëë ca nä tëë ca ŋuɔr ma dɔŋ tëë ca nä kä Kööbɛ cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Tëë ca nä rɛy lɔkä. Ca gatkiɛn dee mɛr kɔk kɛ yio̱w kä ca rim dɔŋ ni cakɛ dee mɛr kɔk kɛ yio̱w. Taban Dɛŋ Gai. Nɛy tëë kɔn ëë ca ŋuɔr kä yio̱o̱t. Cakɛ dee kɔak, ca riɛm nɛn dee kɔaŋ in Dɛŋ Tɔaŋ mɛ dee jiöm wek kɛ yio̱w kɛ dee kiɛ jiöm wek kɛ yio̱w ciɛ dee mɛr jiäk. Ma lia̱a̱ bä li̱w. Kä ma mi̱eth mi̱eth. There's nothing ma niɛw kä ŋa. Taban Dɛŋ Gai thilɛ ma niɛw kä ŋa. Ɛn ɣöö ku wuri cualɛ. Ɛn ɣöö ku wuri cualɛ garɛ mɛ buay Rol Nyaŋ ku jɛ support nɛ wal. Ca jɛ nɛn ca dɔ̱ŋ ca nɛn ji̱ Jubɛ ɣöö ta ɛ ɣöö ram mi nani moc support. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dam sɛriɛ kɛ ji̱n ci rɔ kɔn na kɛ dam sɛriɛ nɛnɛ. Ku wuri cualɛ ɛ buay Rol Nyaŋ ku ilɛ support. It's the time for us. Ba kɔ lar nuɔrɛ ti kɔn in muyu mislead ɛn ɣöö Taban Dɛŋ ɛ ɣöö wuri cualɛ buay Rol Nyaŋ ran Taban Dɛŋ Gai kɛ financial ɛ bɛ kɛ Taban Dɛŋ Gai. Financial buay Rol Nyaŋ ni kɔakɛ gaat. Mi kɔakɛ ni gaat rol bucna. Kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai. Kɛnɛ nyan ken ram mi no̱o̱ŋ nyan a yɔ̱ŋ a Taban Dɛŋ Gai. Ram mi no̱o̱ŋ Lol Gatkuɔth a Taban Dɛŋ Gai. Ni ti tekɛ kɛ plan. A jɛn a waat kumɛ diɛn wac cɛ kɛ ni kä East, ni kä East Nuɛr. Lo̱kɛ ɣöö kumɛ diɛn ba lar kä West Nuɛr ca kumɛ anaŋ ni kä East Nuɛr. Ɛn täätdɛ mɛ ruac kɔnɛ wuri cɔalɛ Taban ŋa̱c ɛ gua̱dɛ chief staff du la wuri cɔalɛ buay Rol Nyaŋ jɛn ɛ rol bucnä. Ka tɛkɛ cär koolɛ kɛ last week kä hotel. Kuac lɛ kui̱ mi cɛ jiɛn thi̱n ɛ hotel kä cär koolɛ ni mi cɛ wä Bar Dɛr ɛ kuɛy ɛ lakin jälɛ ni kam Bar Dɛr kɛnɛ mi cɔalɛ ɛ dirɛ. Ɛ cär koolɛ. Last week ŋa̱c jɛ mɛ hotel tɔ̱ thi̱n kä cär koolɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn buay Rol Nyaŋ kɛ yio̱w ti kä mi ji̱ Taban. Yio̱w ɔ tɔ yɛn nuäärä kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai. Cuɔrɛ bunä kɛ yio̱w buay Rol Nyaŋ, buay Rol Nyaŋ thilɛ yio̱w kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ nyan a yɔ̱ŋ kɛ Lol Gatkuɔth. Ɛ kɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn tekɛ dee mɔ te dɔɔrɔ. Mi wayɛ mislead yɛn ji̱ kumɛ. Yɛn kɔn yɛn cuarɔ yɛn ni kɔn tiakɛ lɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ bä bi ɣa̱rä päl bä yɛ mislead Taban Dɛŋ Gai. Kä muɔckɛ yɛ mislead. Ɛ wur in cɔalɛ Ɛ Lol Nyakiɛɛr. Muɔ̱k yɛ Mithin Nyanath Yɔ̱ŋ. Ɣöö thikɛ dee raar, tekɛ kɛ dee raar, tekɛ pɛny lap dee Taban Dɛŋ Gai jɛn tekɛ wur in cɔalɛ, jɛn tekɛ wur in cɔalɛ Buay Rol Nyaŋ. Dee Taban Dɛŋ Gai jɛn tekɛ Buay Rol Nyaŋ. Ji̱n mi wi̱i̱ Buay Rol Nyaŋ wä jɔɔny, ci jɔɔc ni Taban Dɛŋ Gai. Mi wi̱i̱ wä kä Buay Rol Nyaŋ, ci wä kä Taban Dɛŋ Gai. Kɛ ɣöö jɛ ram nan kukɛ la risk, mi kukɛ la fan. Ram kukɛ la mi kɛ yio̱w, ɛ Taban Dɛŋ Gai. Ya ŋa̱c nɔ yɛn Nuɔrä diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ram nan kukɛ fan, ɛ Taban Dɛŋ Gai thilɛ IO, kukɛ fan IO thilɛ yio̱w, kukɛ fan kɛ naath. Ɛ jɛ ni kuɛ lar kɛ video dee ca bɛ lar kɛ last, bɛ play video kɛ last week. Bɛ kulɛ nyɔk kɛ run nɛnɛ. Ɛ jɛn kui̱ na lɛ jiön nɛy ti kɔn te raar jakɛ yio̱w. Ɛ kɛ ɣöö nyin a kä jɛn yio̱w kɛ di jɛ ti kuël ɛ muɔ̱n a recruit cɛ lat. Koci ci yio̱w kɛ bi lɛ jɔɔy. Ba wä dee ti buɔy kɛ yio̱w di ɛ nɛy ti bä raar ca yio̱w Taban ci dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r a yio̱w ti kɔn di kua muɔ̱n nɛ Buay Rol Nyaŋ fan kɛ yio̱w Taban Dɛŋ Gai ci kɛ yio̱w di bä raar. A jɛ ci ji̱ raar ɛ kɛ cɛ bɔc lɔr sak kɛ ti ram ti raar kɛ yio̱w. Bɛ dee yio̱w ja̱ ti wa kɔw nɛ mɛy. Wä dhuk tekɛ nɛ yio̱w ti ba kɔw nɛ mɛy. Dee wä ko̱n nɛ White Army mɛy. Dee wä ko̱r kɛ. Cakɔ dee lɛ wä ko̱n nɛ Buay Rol Nyaŋ mɛy. Wä takɔ kɛ mɛy. Kɔn Nuɔrä mi takɔ yio̱w ti nyin wan luäŋ nɛ bi nɛ kɛ kɔɔ mɛy. Dee nɛ kɔ dulä kɛ dee kɔ dee ko̱n nɛ White Army mɛy. Cuɔrɛ na cä kä ji̱ raar ɛ kua fan lɛl bɛ correct ɛ dun mɔmɔ video du. Bi raar ruac ji̱ kä bɛ correct. Kɔn ti kɔ yio̱w ti kuakɛ fan raar ti kam kɔ naath wiaa na kac rɔɔdɛ kä ji̱. Bɛ kulɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ. Yeah, we'll get rid of you. Lo̱o̱n ni wä dɔ̱ŋ dee na ja̱a̱ŋ. Taban Dɛŋ Gai ka wä ni ji̱n na kɔn Nuɔrä. Jɛn bä lo̱o̱n kä rɔa. Ɛ ru Taban Dɛŋ Gai di kɔ käp ɛ ja̱a̱ŋ. Dee na kɛn kɛ dee na kɔn Nuɔrä lo̱o̱ jɛ lɔ̱ŋ Taban. Jɛn ŋa la biɛt kɛ dun mɛ. La kɔn dee käp ni ji̱n ɛ Taban kɛ Nuɔrä. Ɛn ɣöö dee käp ni kɛ Nuɔrä dee kɔ ji̱ käp ni kɔn Nuɔrä jɛ la go̱o̱rä. Ɣöö dee wun ɛ ja̱ŋ bi ja̱ŋ kulɛ proud kɔ ji̱ Taban Dɛŋ Gai cɛ na ci nɛ nhɔk. Taban kɔ bi nan kɔn. Mark my word, Taban Dɛŋ Gai bi nan kɔn Nuɔrä. Jɛn dee lar ji̱ nɔ. Mark my word. Ko ci rɔ no̱o̱ŋ, ci rɔ bɛ kueth gueth mɛ ci ro̱ŋ thi̱n. Pä rɔ ka kɔn ji̱ Western world ca ji̱ go̱r. Ko wi̱c no̱o̱ŋ ji̱n kä rɔadu. Ko ra la wur no̱o̱ŋ rɛy mɛy kɛlɛ kä. Ru rɛy mɛy kɛlɛ bi kulɛ wi̱i̱ ŋam naŋ rɛy mɛy kɛlɛ kä. Thil den tɔak mi yin rɛy mɛy kɛlɛ kä bi̱i̱nä ji̱ kä rɔa kɛ coku video ni ku ka thi̱n bi̱i̱nä ji̱ kä rɔa kɛ coku. Nyuuth rɔ ni kä rɔadu thil ram ci nyuuth. Te na kɛ many years. Ca ciöt la kɛkɛ ka ciöt Mɛrkɛ kä ciöt kä kɛn ciöt Mɛrkɛ. Kä ciöt diaal. La kɛn nɛn wä wala ca mɛ lɛl nɛ ŋaw kä mɛn ca mɛ lɛl nɛ ŋaw ca ka kɔn ni jɔrɔlɛ. Ni ca kɛn ni ji̱. Ɛ mëë dal a jɔc ɛ cɛrɛ mɛ ji̱ ram mɛ. Ka kɔ ji̱ guic ɛ gɔaa ba te pa ca kɔ ji̱ guic ɛ gɔaa ba ji̱ no̱o̱ŋ kä media Taban Dɛŋ Gai. Welcome to media. Taban Dɛŋ Gai secret ni ku diaal. Ba kɛ no̱o̱ŋ raar motivation and awareness. Taban Dɛŋ Gai secret ni ku diaal ma gua̱th ti la mi thi̱n ma ti cami. Ba kɛ no̱o̱ŋ raar motivation and awareness. Bring your neck, we will cut it. Ci ŋuɔk no̱o̱ŋ ba kɔ tɛm. Tuɔɔk ji̱n ciɛ tuɔɔk kɔn rɔ banɛ gaak. Bakɔ ji̱ nyuɔ̱th jɛ kumɛ Kiɛɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä wä ram ɛnɛ mɛ lɛ ti jiɛ ti mɛ Taban. Ci na dee mɛr thiɔɔk anu gän mɛ na dee mi anu gän mɛ ŋi̱i̱c jɛ. Tɛp du bä ruac thi̱n gɔaa. Ku dee mi anu gän mɛ ŋi̱i̱c jɛ ku mɛ ji̱n ci anu gän mɛ yɛ thil dee mi ŋi̱i̱c jɛ mi dan anu gän mɛ ci na ku thuɛ. Ɛ ji̱n Taban Dɛŋ Gai. Ku ci dee wee ŋa̱ yɛ thil. Kä kuec kɛ jɛ ɣöö ŋa̱ kä ka investigate. Mi tëëkɛ unknown gunmen kä South Sudan dee jɔl kɛ investigate. Dee jɔl kɛ ŋäc. Dee jɔl kɛ lat. Dee go̱r a unknown gunmen ɛ ŋa. Kä ŋu näk ɛ naath ɔ. But ci lat ɣöö unknown gunmen cɛ disappear. Tɛm ni nam thɛrɛ pɔ disappear cäŋɛ nɛ juey. Cäŋɛ dee corona mëë ben corona ɛ tuɔɔk ka jɔl ɛ go̱r corona juey mi tëëdi. Ka symptom ni kɛ ka ŋa̱c. Di nap jɔ unknown gunmen ɛ thil lɔr, unknown gunmen thɛrɛ pɔ thil, cɛ thil go̱o̱ŋ i̱ yɛ. Cɛ thil go̱o̱ŋ i̱ gua̱dɛ. Na nyuɔ̱th gua̱dɛ unknown gunmen Taban Dɛŋ Gai gua̱ yiëë kun thi̱n ɔ. Bi na nyuɔ̱th gua̱dɛ gua̱ ciɛ naŋ thi̱n unknown gunmen ci Nuɔ̱ɔ̱rä thuk kä cɛ na thuk kä South Sudan ni. Bi na nyuɔ̱th gua̱dɛ gua̱ yiëë kun thi̱n Taban Dɛŋ Gai. Gua̱ ciɛ unknown gunmen kueŋ thi̱n ɔ biɛ nyuɔ̱th na Taban Dɛŋ Gai gua̱ ciɛ tɔ̱w thi̱n ɔ. Bä naŋ kɛ jɛ makama ba bɛ naŋ makama unknown gunmen ko cɛ na thun in jiɛk unknown gunmen Taban ci na thun. Taban ka tɛm yɛn ka pey kɛ ji̱ ɣöö thun na. Ka kɔ jɔl ŋäc ɣöö thun na Taban Dɛŋ Gai. Ɛn ɛ show mi wa̱a̱ thi̱n ɛn täätdɛ mɛ. Mɛ bä la lɛpä bä la kɔl anä news ku. Kä news ku ci bi niɛn ɛ kueckɛ. News ku cä dee mɛ niɛn ɛ ka̱kɛ jɔl ji̱ Taban jɛn ɛ wuni kä Taban cɛ ŋu lɛl. Mëë dan cuɔy guɔ̱ɔ̱r mëë wi̱i̱ Bentiu mɛn wi̱i̱ cu Bentiu mɛn wi̱i̱ luny cuɔy guɔ̱ɔ̱r. Diri kuŋ ŋa̱c dan wä nɛ ti guɛy ŋa̱ kɛn. Ci ŋa̱r kɔn Taban dun amɛ cɛ ŋa̱r. Nɛnɛ gɛr ni wä nɛ län mi ruac thin ɛ thur jɛ dun a cɛ ŋa̱r. Dun a mi nɛni jɛ ɛn ɣöö ram mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiam nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi näk nɛ bi nɛnɛ. Mi nɛyɛ Taban, we not joking. We not joking, mi nɛyɛ ram mi näk nɛ bi nɛnɛ. Ram mi kɔn nɛy bi nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A lä nɛy ji̱ gɔaa frankly. You come to our table, you come to our attention, you come to our road. Taban. Bi yɛrɛ tuɔk, bi yɛrɛ kundhur mi a dal tuɔ Taban. Taban bi cɛrɛ kɛ kundhur mi ci rɔ dal kɛ ti kɔn. Taban bi cɛrɛ kɛ kundhur mi ci rɔ dal kɛ cɛth. Cɛ lar ji̱ gɔaa mi cɛ lar ji̱ ŋä dee ŋäthɛ. Ma cɛ lar ji̱ ŋän dɛŋɛ ŋäthɛ. Nɛ wal ka attention kɔn pay, but I will put you in your attention. I will put you in wä dial ba i̱ guic kɛn. Ay kɔn guic nɛ wal. Jɛn baba la nuɔrä nɔnɔ. Wä dee inan in te kä min te dhɔr in cɔal ɛ Blue Nile thɔŋ mi. Ɛ dee Taban Dɛŋ Gai kɛnɛ wur in cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ kɛ wur in cɔal Lol Garkuɔth kɛ ciɛ in cɔal ɛ Nyanath Yɔ̱ŋ. Ɛ dee diɛn nini. Ɛ dee diɛn. Ɛ jɛɛn ɔ wur yal ɛ Gɔrgɔri. Ca wa lua kɛn guath a rɔ ti ben ŋära. Gɔrgɔri ca wa lua. Kä Taban bä. Ko ca bi wa lua ŋa̱c ca bi luäŋ kɛ yieen ɛ kumɛ ja̱a̱n ɛ Taban. Ko jɛn tɛkɛ dec. Kä bi dee di yiëth kɛ naath dee naan in tekɛ Buay Rɔl Nyaŋ mi cɛ muc kɛ yio̱w. Bi dee bɛ yiëth kɛ naath ŋäcnɛ yɛ. Ko dee Taban Dɛŋ Gai dual naakɛ jɛ kä Jubɛ ŋa̱c kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ɣöö Taban tɛkɛ dec. But this time kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔn ŋa̱c ɣöö dee naan in kuɛ use ɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä. Taban Dɛŋ Gai ci ka nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bi use. Dee Bor ciɛ bi use, Taban Dɛŋ Gai cakɔ use. Kɔn tɛr nɛy ni dhɔr. Tɛr nɛy ni gaŋ nɛy ni dhɔra. Mɛni mɛ nyiey nɛy ka iwä kɛl ca use nɛy a iwä. Te nɛy ko̱o̱r kɛ wä tɛr nɛy ni dhɔra. Tɛr nɛy mi yi ben cäŋ. Mi yi burɛ bi cäŋ. Taban Dɛŋ Gai bi nɛy ben nyuɔn ni cäŋ. Bakɔ ji̱ nyuɔn. Yɛn ɛ diaal ɛ cop wi̱i̱ la̱tdä. Ban lɛ jiɛɛrun ɛn ɛ biaŋ ɛn cɛ bä raar biaŋ ɛ ba raar kɛ news. Cɛ ɛn cɛ bä raar kɛ rɛɛ walɛ mëë bur ba raar kɛ news cɛ bä raar mi nan. Kä cɛ rɔ nyɔk bä raar la ba raar kɛ news cɛ la ba raar lɔrä. Bä la ba raar kɛ news Jubɛ. Bä la ba raar kɛ news Jubɛ. Thank you. God bless you.